Assalamualaikum. Selamat tengah hari teman-temanku. Libur kan, hari Minggu kan, jalan-jalan kan. Saya tengok panas. Panas loh. Bosan loh duduk di rumah. Lagi jalan-jalan. Kan? Macam mana? Okey tak tengok kat luar. Panas banget loh. Itu lagi berbaris itu mau bayar. Berbaris itu. Tapi kalau di sini panggil beratur. Kan? Okey sahabat, itu saja. Cuaca ni hari memang betul sangat panas. Tengoklah gedung-gedung yang ada berdekatan dekat rumah je. Dekatan dekat rumah lah kan. Tengok. Nampak teman-teman? Yang tadi ajak masuk ni family mart. Lepas tu kita ada tu. Memang ada hotel. Itulah boleh lah nak relax kan. Okeylah teman-teman, itu saja. Nanti ada masa kita bersiaran lagi. Okey semua sekali. Assalamualaikum.